Ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu na yasana 14 noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani tale ga ni sema voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua. Nomuni toka dau veiqaravi Samu Turagatani, rogoca nikua dua tale tu na siga ni nodaru sere vou, ia na iloloma e dau soli tale ga ena siga vinaka edaidai. So na ka mo cakava, dua me nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua me rawa ni raica, me na soli vei iko e dua nomu iloloma ena vuku wale ga ni nomu like, share kei nomu na sauma na taro ena bogi vinaka edaidai. Nanoa da rogoca kina e dua na sere ni Siga ni Sucu, ia bogi nikua da na rogoca mada e dua na italanoa ni sere qoka mai vei ratou na veivueti ni baravi domoni Niusiladi, Gole ka Tawa Tatau. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Gole ka Tawa Tatau mai vei ratou na veivueti ni baravi domoni Niusiladi ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni kece sara na sa duavata voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua. Rogoca, rogoca, rogoca. Share-taka na live video qoka me rawa ni rogoca na nomuni itokani na nodaru italanoa vou ni sere ena bogi vinaka edaidai. Like-taka vakalevu, like-taka vakalevu me rawa tu kina na nodaru veisemati ena bogi vinaka edaidai. Biuta mai na comment section na vanua o sema tiko mai kina kei na nomudou ilawalawa me rawa ni vakabula tu vei kemudou, vata kei kemudou tu ena vuku ni sere vou ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara, bula vinaka vei Esa Namure, Lu, DG, G, kei Love, se Love. Alena Dali, bula vinaka. Sketch Roko, dou bula vinaka. Mai Doka na Isuva, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Me itokani vaqaravi tavi ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, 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 nomu like, nomu share. Share-taka na live video qoka ena bogi vinaka nikua. Isa, na vakabula tale vei kemuni kece sara, Taraivini Tuinabua. Bula vinaka marama tau, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM, Isimeli Lagikula, Cola Dreu, sema tu qo kei Tasmania, dou bula vinaka mai Tasmania, Hartman, Hartman, bula vinaka, vakatale kina vei Mesa Salu, bula re Savusavu ga qo, mutou bula simi Savusavu, Tabusakia, Rotu Tabusakia, bula vinaka Wex, sa tarava qo ki vata ga vei keirau na vakavi tiko kei Howell Road ga, dou bula vinaka mai Howell Road, Sketch Roko, bula vinaka, vata vei Buati, o Sake, o Ana, o Baby, e Buna, Tinai Lewis, Qoqa, e Doka na Isuva, dou bula vinaka. Ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM itokani. Ena bogi ni veiqaravi edaidai, e. Bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa duavata voli mai qoka ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e. Rogoca. Bogi vinaka nikua vei kemuni kece na veiwekani, daru na rogoca na italanoa ni sere qoka, na vakabula tani kina na vuvale mai Niusiladi. Vei iratou kece sara na vuvale ratou sema tiko mai kina, vei vuvale nei Bobi, na iliuliu ni matasere na veivueti ni baravi domoni Niusiladi. Dou bula vinaka, Gole ka Tawa Tatau na italanoa ni sere eda na rogoca ena bogi vinaka nikua. Vakabula tani vei kemuni kece sara, rogoca nomu like, nomu share. Ena bogi vinaka edaidai, like, share-taka nodaru live video qori. Me rawa ni ra sarava tale qori na noda itokani, nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua, e. Ia, da sa rogoca sara mada yani. Taste the Spirit of Fiji. Viti FM sere vou kei Bounty Premium Rum. Taste the Spirit of Fiji. Ia, sivi na 8 ena 18 na miniti, ia, ua koula ni kena da rogoci vei keda na italanoa ni sere vou mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tani vei Alice Vua, bula re California Bar, qoka na Malata mai Bua, dou bula vinaka. Koni Freddy Ravono Kula, bula vinaka, vakatale kina vei Maca Adi mai Savu, bula re Gai Nei Malavau na Kelo Tailevu. Dou bula vinaka Mere ni Koroi, vakatale kina vei Maleti Ana Beti, Sunshine Coast mai Queensland. Vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM, e. Buli Vakarua FJ, bula vinaka. Qoqa i Naqara, Ono Kadavu, vinaka vakalevu kena digitaki tu na Viti FM itokani ena bogi ni veiqaravi edaidai. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei iratou kece sara na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka. Isa, bula vinaka vei, vakabula raraba tu yani vei keitou na crew ni Cat Drivers Nabua. Dou bula vinaka ena bogi vinaka nikua. Nadi Rewa, bula vinaka, vakatale kina vei na Rupa Rosi, dou tu qoka na Baby Mix, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM. Kalsa Beauties, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Jim Black, dou bula vinaka, bula vinaka Joe Turaga, sema tiko mai Victoria, Jim Black, bula vinaka mai Tidworth, Esa Navure, bula vinaka, vakatale kina vei Tinai Tuksa, bula vinaka, drau bula vinaka vei Maciu Matakivale, sa tarava qo na qai vata vei keitou, vakatale kina vei Tom Valentine. Bula si Sia mai Nadi. Vinaka vakalevu kena digitaki, Tama Valentine Matua, bula Sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi ni veiqaravi edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara na sema tiko mai, sarasara tiko mai Viti FM Facebook Live. Ni dua nomuni like, nomuni share ena bogi vinaka nikua. Text mai, bula vinaka bro, vasu ni na vatu, bula Sia mai Rakiraki, Rewasa mai Rakiraki. Vata vei Stila Itao, vei tamai Ateca, o Vuli Qoqo Josh Junior. Hazel Gauna Vou, bula vinaka Ratu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai na Viti FM Facebook Live. Bati Ratu and Clara, bula vinaka mai Nairukuruku, vakatalega kina vei tinai Ezekiel, bula vinaka tale ga vei mama, bula vinaka vei qaravi tale tu qo ka i Perth, Australia, qai nanumi na sere vei Ulaiasi Matia, Niusiladi, Rotorua, vei Joe Matia na bogi vinaka nikua. Volexi Rasala, bula vinaka qo ka i Bua, o Kela kei Sila, kei Lini Tuba, bula vinaka o Lini kei Lela mai Lautoka, vakatalega kina vei Jonatani Kayawa, dra bula vinaka mai na timi na Talira Sevens, dra bula vinaka ena bogi vinaka nikua, kei Deni Ratubalavu, Delkana Tosamu Tailevu, Nua Rabuli, bula re, qo ga i Sekaka, dou bula re. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatalega kina vakabula tiko na Rabuli family mai Vunivou mai Labasa ena bogi vinaka edaidai. Rogoca nomu like, nomu share ena bogi vinaka nikua. Ia na daru italanoa ni sere daru rogoca ena bogi vinaka nikua, qo na yaca ni matasere na Veivueti ni Baravi Domoni Niusiladi. Lewe ni matasere o Laisiasa na dau kilai tu na yaca na Bobby ena noda vanua, turaga kilai levu sara na buturara ni dau lagasere, ka vuqa sara na matasere rogo a lagasere mai kina o Laisiasa, na yacana dau kilai kina o koya o Bobby. Tevita, vakatalega kina o Tevita Niumataiwalu, o Skeli Kaiatia, o Jovi Rova, vata kei Tomasi Cama Junior. Ratou lewe tu ni matasere qoka mai Hawera, Niusiladi. Ia na italanoa ni sere qoka na gole ka tautatau qo na sere ga ni na sere me baleta e dua na veitau. Buci nodrau veidomoni ena loloma kei na veidomoni dina, sa laki yaco sara me vakavatukana me rau sa vakawati, me rau sa vakamau, me rau sa duabau. Ia sa laki dede mai na vakawati, sa tekivu me saga tiko vu ni marama, me sa biuti vu ni turaga. Qai sega ni rawa tiko baleta na cava ni vu ni turaga e solia dei tu na yalona mai loma me vaka ni domoni vu ni marama dina. Sa balavu mai na gauna sa siqema tiko vu ni turaga me vaka ni sa vaka me sa sega ni taucoko tiko mai na bula nei gone marama se bula nei vu ni marama se bula ni nodrau vakawati. Ia sa mani siqema tiko koya, ia sega ni vakadeitaka tiko ga o vu ni turaga. E tarotarogi koya vakavica, vaka me sa dau veisiga kece, sa dau veivala tu ga se vakatubu vala tu ga na marama qoka, nona sa saga tu ga me sa biuti vu ni turaga. Ia toso tiko na gauna sa lomai vu ni marama me sa gole mada ga, me sa lako. Ia na lako qoka e cakava vu ni marama, sega tale ni bau tatau se bau tukuna mada ga vei vu ni turaga ni rau sa na veibiu se me sa gole. Tawana ga o koya nona isulu, sa mani gole ka sega mada ga ni bau tatau vei vu ni turaga. Sa qai dua na ka na kena mosi vu ni turaga me vaka ni sega ni tatau qai tagica lo koya. I noqu daulomani, e vacava mada ga mo bau rai lesu mai ko tukuna mai vei au ni ko sa gole? Ia e sega vakadua. Sa qai vakayasava voli na turaga qoka na loloma se na veika me na rawa ni cegu kina na yalona ni sa gole na vu ni marama qoka, sa dua na ka na nona mosi. Tarai koya vata kei na galili, ka ni dau vakacegu sara tu ga, e dau vu ni nona vakacegu tu, sai koya na kena dau vovotu wale tu ga mai vei koya na matai ni nona daulomani. De dua, ia, dua sara ga na itovo mosi e a cakava na cauravou qoka se na gone yalewa qoka, ni vosota, gone yalewa qoka, ka vakavuna me mai kakavorovoro voli kina na cauravou qoka. Ia, nona qai gole qoka, na gole vakadua, e sega tale ni qai bau rai kivi mai. Ia, na sere qoka na vosa biutoni vei Eremasi Batisova. Vakarorogo sara tiko mai Australia, vakatalega kina na vuvale ni Laisiasa mai Niusiladi, kei ratou kece sara na matasere, o Tevita Niumataiwalu, Sikeli Kaikaitia, Joji Rova vata kei Thomas Icama e Junior ena bogi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko vei Kolosa Matebalavu ena sere qoka. Io, vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live, dina ni da rawa ni sega ni rogoca rawa na sere ena bogi nikua. Ia, da dua da like, share, ena vuku ni talanoa ni sere da sa rogoca rawa ena sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca na makamu na taro ni sara ga qoka ena bogi nikua, ena tarai tiko e dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum. Au nomuni toka dau ni qaravi Samu Turagatani. Ni vacegu vinaka.